Manipuri Wari Pambi Channel tabiriba pumnamakpu amuh hana taram nokjari ngasisu mayamgi ngaihak pothananabagidamak anauba wari macha ani khaktang uduna lakjari ahanbagi wari macha sigi maming iboholgi imung wari macha sigi aiba nongthongbam kunjamahon wari macha se ahan boina miyamda pathokjari taminarasi ibohol hoigi ingkhol ase umol olamle sahi kunmuk asida sumi kharadi onpham thoi malem pumbasu ole adubu asuk sathina olamgani haibase ai mangdasu manglamde ingkholgi akoibada upal wapal mayam ama pareng sana leirami ingkholgi manungda haipal laipal kayasu haurami mayam aduga loinana yumjau asauba amagi mamangda pakraba sumang ama leirami aikoina piklingaida nungtigi sanaphamni ingkholasi ibol khoigi imung ase matam aduda yamna nungaiba maknatrabasu saba thakpagidi lempana leirami aikoina angang oiringaida uhouba makoigi paupot ado ningthina sawi laikai asida adugumba lairamde mado mapuboki akaktani matam aduda makoi laupari taramuk lairami laupari taramuk adugi fauna makoigi chaba thakpagi fijet takset ki lairik laisu tambagi su potpum pumnamak laina purami amadi laikai asida makoina khwaidagi nungaiba imung haibado oirami aduk nungaiba imung aduna sahi kullom asida asuk sathina phibam amada olamba ubada ai yamna sathina ngaklami ai ibohol khoigi mangonda phamduna leirami ibol makoigi imungi awa nungaigi wari sanarami iboholna wari ado litharaklami aikoi baji khoigi masil manau nupa mangani aduga nupina taretni aduna baji khoina tongan chanaba matamda laupari ani ani thungnai bajina aikoi tara po i nupa tarukka nupi mariga nupa ani madi nupi thidringaida laikidare aikoi nupa mari haujiksu lairi bajina laikidraba matungda laurak amamam thungnai Siddharthna sahi tarani thoi lining chet patawraba matungda nongma lauksingi mangal haurkibani khangle ibohol khoigi yumbal kaibal asuk sathina haitharakpagi maramado mapuboki matamda aduk chauna marang kaina leiramba yumjawado kadaida satkraba leiramdare iboholna khumla I ingkholase aikhoi mayam yenaduna yumjawado matat thadatna khre yum mayamase thiduna yengu taraga tarukni ingkholase mingsel kaibadauna macet ta khre aigi thainagi angang oiringaigi marup ibolado khangning ningsingla I wangang sangangda mahau yamna seli marup mapangsingna mahakku kabi oinaba kanna insinkhibani mahaksu lamukna ki taruk suba taret suba thak tambagi adoida saireng ahum khaksu iki adubu kabi oina balaknaba aduda mahakki punsigi higai oina hokki mahakki sairengda khoida jabi kaya thengnerubadagi ibohol nganta mayum panki mahakki lairik tambagi tangkaksu adoida adum thupchin khre iboholna makha tarai khangde khanghaude karam haina aikoigi ingkholgi mising ase ising isau dauna hengalak kibano ingkholna di pakpa hengalak tabanina kari oirakadabage khangdre matam amada kabi oige laknaramba ibohol ataisu sangtharamdabani angang aniado mawong matau sap manai mayang ikang kangladana mabuk tahi
manapne matinne nonganbagi mamai mamitsu tathokidri male mapi maronsu amata yaudi manap matin trut khara singkhat khudangda khara taisin mapada wakat lay nong khongbadauna kapadi tokte aina hangki angang ani subu haibokla nateda nawyok kuman khiduna tawbani angang ani adugi nong khongba duda khangma ngamdraba male nupa masa khara sauba ani amasu imungdagi thorakle ngasai makai tumduna leiramli male makhoi ani adusu siri yangangduna masak masu thoktare aina hangi ibohol nangbu angang kaya sure pokpagidi angang 12 ni nipal laidi karigino aduk yamna khanghaudana aigi sindagi wahang ado hangki ibohol nokning lura male nokna khumlai asibu aina pokke haina pokli bro laina pirakpani ai haifam khangde kari haina mangonda wakhal tahangani aduga amuk wari thaidokle angang di kaya sauba yauri laik laisu kadai fauba tamba yauri kadai dagi laik laisu tamhalugadabonoda nong magisak mabuk thananaba fauba pizaba ngamdraba sida nupa masa ahal aduna maram oklagadi aigi iteng khara oigadaba adubu rot mohori oiduna tokle nupa masa ahan ado rot mohori oire tabada nungai adubu mangonda mateng amata pangde tabada nungai taba amadi poi karigino nupa masa aduna rot mohori oire hairaga mateng panglakte hairibadi ibohol phak noktuna rot mohori haibase PWD gi natiye hausikal gi khongrau machil phakpi setpa furitna lagaw gi layum man balitpa nupi dauna masam sangna khaktuna leiba kangbu ama nongan badagi numita wa fauba lambi da koichat chatliba daine makoi aduni ne rot mohori haise tanja aduda ibol gi nupi ado iru zaru badagi ising sanabul ama uduna kakhalai masak adu hek lakpa ngamludre masak ado sathina thijin bata nattana yamna su ahal oire adugi su mathakta amuk makum matha sujilakla male masa ado yamna lumna ure matung maktada mayang sathina kangnabi matu marang ningthina haudrabi masa mapal tara rom sielibi hui mapi amakhaksu inarai ai iboholgi nupiromda amuk yengki hui mapiromda amuk yengki iboholgi nupiromda amuk yengli hauji amo aroibada manipuri da translate tawraba wari masa matek amakhakang miyamda amuk khudol tamjari wari masa sigi maming Sri Ram Saramagi Kainyagi mapa Manipuri da handokpiba Brajamohini Devi Riktami narasi tentakpa wari masa Sri Ram Saramagi Kainyagi mapa Kakori Kandagi Maralairaba Thakur Roshan Singh Sibagi dandi pikre nokna Phasi sagai kaki Roshan Singh hadi lukra oirabi marai bakki haurabi magi nupi amata pokchabi masanupi animakku hundoklamduna taibang asidagi satkre aduga lukrabi gi polumna nantharabi magi nupi di ahing nungthil animak masanupi gi cintada luptuna onthokna thona hingaure mari mangarakki sure babungning da khalakkiba aibu sidokrasira adubu karisu khangjadriba masagi maithong yengluraga mapuroibabu ningsinglai mana thambiramba lanniko khanna masanupigi wakhalda amuk lukhi sumkhalai mapuroibado sahi ahum maridanga hingjaramlabadi masanupigi luhongbugi bhar pumnamak mana lauramgadabani adubu haujikti borna kanana thibigadawriba luhongba lakadawriba nupa mayumgi miyam adugi sebagi thaudangna kanana lawbigadawriba luhongbada sanggadawriba khars mayam aduna kadaidagi lawrugadawriba
ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯈꯟꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯎꯍꯟꯗꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯀꯞꯊꯣꯛꯄꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯈꯔꯗꯪ ꯌꯥꯡꯕꯒꯨꯝ ꯅꯤꯡꯂꯕꯁꯨ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯤ ꯃꯨꯠꯄ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯕ꯭ꯔꯪ ꯕ꯭ꯔꯪ ꯍꯧꯅ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯊꯥꯀꯨꯔ ꯔꯣꯁꯟ ꯁꯤꯡ ꯐꯥꯁꯤ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯆꯍꯤ 2 ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯨꯝꯂꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯌꯥꯝꯕꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯕꯣꯔ ꯊꯤꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯔꯁ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯊꯧꯁꯤꯜꯗ ꯂꯨꯞꯈꯤꯕꯅ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯣ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯀꯥꯎꯔꯦ ꯎꯆꯤꯟ ꯅꯥꯆꯤꯟꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯌꯥꯅꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯗꯥꯔꯣꯒꯥ ꯑꯃꯅ ꯙꯝꯀꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯔꯦ ꯂꯥꯜꯍꯧꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯔꯥꯖ ꯕꯤꯗ꯭ꯔꯣꯍꯤꯅꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯥꯜꯍꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯃꯁꯦ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ 2-3ꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯣ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯕꯒꯤ ꯄꯪꯈꯩ ꯂꯩꯈꯤꯗꯔꯦ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗ ꯑꯄꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯔꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯀꯠꯊꯣꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯖꯔꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯐꯥꯎꯕꯅ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯔꯦ ꯄꯨꯂꯤꯁꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯅꯤ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯤꯡꯂꯨꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯏꯔꯣꯡ ꯌꯥꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤꯅꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯗꯣ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨꯁꯨ ꯍꯨ ꯄꯤꯖꯔꯒ ꯃꯁꯥꯃꯛꯁꯨ ꯍꯨ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯩ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯗꯥꯟ ꯇꯧꯕꯗ ꯍꯥꯂꯦꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯉꯥꯡꯕ ꯁꯛꯄꯗ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯅ ꯃꯔꯤꯛ ꯆꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯋꯥꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛ ꯃꯔꯝꯗꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒꯦ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯗꯦꯁ ꯚꯛꯇꯁꯤꯡ ꯂꯩꯇꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯠꯇꯕꯨ ꯂꯩꯔꯝꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕꯅꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯧꯕꯤꯒꯦ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯄꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯨꯗꯪ ꯌꯧꯔꯨꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥꯗꯣ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯥꯀꯨꯔ ꯔꯣꯁꯟ ꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯅꯤ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯣ ꯍꯣꯡꯉꯣꯏꯗꯧꯔꯦ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯅ ꯁꯝꯄꯥꯗꯛ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯣꯡꯉꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕ ꯕꯣꯔ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗꯕꯒꯤꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯁꯦꯜ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕꯒꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯅꯍꯥꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯂꯩꯅꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯏ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯨꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯁꯛꯐꯝ ꯎꯠꯂꯗꯨꯅ ꯁꯝꯄꯥꯗꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯥꯕꯨꯗꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯗꯥꯔꯣꯒꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯜꯍꯧꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯤꯡꯕꯗꯒꯤꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯆꯨꯝꯕꯔꯅꯦ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯒ ꯏꯌꯥꯟ ꯌꯥꯅꯗꯨꯅ ꯁꯝꯄꯥꯗꯛꯇꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯥꯅꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡꯁꯦ ꯐꯥꯔꯨꯀꯥꯕꯥꯗꯇ ꯃꯤꯇꯤꯟ ꯑꯃ ꯁꯚꯥꯄꯇꯤ ꯑꯣꯏꯔꯨꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏ ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯄꯨꯂꯤꯁꯀꯤ ꯗꯥꯔꯣꯒꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯉꯥꯡꯅꯔꯨꯒꯗꯕꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯁꯦꯟꯐꯝꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯑꯆꯦꯠꯄ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯝꯄꯥꯗꯛꯇꯨꯅ ꯏꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯤꯂꯣꯃꯤꯇꯔ 24 ꯈꯣꯡꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯅꯍꯥꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯝꯄꯥꯗꯛꯇꯣ ꯊꯥꯅꯥꯗ ꯊꯨꯡꯂꯨꯔꯦ ꯗꯥꯔꯣꯒꯥꯗꯣ ꯊꯥꯅꯥꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏꯗꯕꯔꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯜꯂꯨꯅꯦ ꯑꯗꯣꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯝꯗꯥꯏꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯊꯤꯡꯂꯔꯕꯗꯤ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯑꯇꯃꯥꯗꯣ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯋꯥꯒꯗꯒꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯗꯤ ꯈꯪꯅꯗꯕ ꯃꯤ ꯐꯥꯎꯕꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯂꯥꯟꯖꯗꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯍꯜꯂꯤꯕ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯗꯥꯔꯣꯒꯥꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯃꯔꯨ ꯂꯨꯛꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯧꯗꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯗꯥꯔꯣꯒꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ
नुंगद खंजिल्लंबा मक्लबा वाखल जुखलदो हाइदोक्रे मखुलोन अदुना ngakpinaba haijabada natana luhongbaduda sanggadaba nupi mayumna puthokadaba senpham pumnamak mahakna puthokjage haijare Roshan Singhi masanupi luhongkhre nupa mayumdagi lakhiba miyam adugi tawpham thokpa atithi sebagi asangba pumnamakki bar daroga aduna lawkhre miyamna hangnarakki kainayagi mapadi kadaino jingnaba amata yaudana Sampadak aduna kummi Roshan Singh laitrabanina aina kainayasigi mapa oire kainayagi mapani haina songthorkiba mahakto Ganesh Shankar Vidyarthini